Huria na hinokop ni Tuhata Jesus Kristus, marlas ni roha jala marulopolop dotod dita sadarion, marningot jala makamauli atehon pakokopon ni Tuhan Yesus tu portibion, dohot tuhita jolma pardosa. Hamonangan ni Tuhata Yesus Kristus manaluhon dosa dohot hamatiani, ido natahalason ganup ari minggu. Alani di bagasan las ni roha alani pakokop nai, hupasahat hamima, selamat pasca ma dihamu saluhutna. Selamat pasca manang dihamu. Marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus yang namate, dipapatar tuhita pabuan naung dibodut hamatean salileng-leleng na. Apuson nama ilu-ilu sian nasabohi, marlas ni roha mahita mida hatuaon nai. Maredde mahita sian bukwede nomor 24 ayat 1 ayat 3. Ale tondiku naung hehe. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumapalangi doho tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariodo na dijarihon ni Jehovah, marolopolop jala marlas ni roha mahita disi. Batu naung binolokon ni akapad de bagas, ima gabe batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi, halongangad doi anggo di matata. Haleluya.
Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mau leate dohami tuho, ala ditaluhon hoda dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakrimon na mangolu hami alani haheheon mi, dang pola be mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami, di pausat hodo hami sian hahulomon tuhatiuron, sian hamatean tuhanguluan, atong pergugui mahami, mamuji dohot manguloy ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsyaw na mangulu, pay masahat hami tulambung mo. Amen. Tapuji Tuhata, maridihita sian buku ede nomor 627 ayat 1 sahatu ayat 2. Yesus naung hehe. Patik ni debata di pesta parjolo parningotan haheheon ni Tuhan Yesus, ima natar surat di Rom onom ayat 10 tolube. Tu debata matahe pasahat hamu dirimuna, songon akan naung pinangulu sian namate, songoni nang ruas muna, tu debata mai bahen senjata ni hati goran, rak mangidogogo mahita tu Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na humbar tepatikmi. Amen. Tapuji Tuhata meredehita sian buku ede nomor 10 ayat 2 doho ayat 3, say marlas ni roha hita. Aku
Atopoti madosata di adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama namin na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite Jesus Kristus anak haholongan ni roham. Namate jala na hehesian namate laho makokopami. Saya si maroham di hami. Akan na mangarsak kon dosa nami i. Say sahapi matubagasan rohanami hasesan ni dosa nami i. Hupar hatopot hami, dang pulindo pe diri nami gabe sinjata di hati goran. Mangulahon lomo ni roham, jalamak kamauliatehon haluaon na pinatupami. Girgirado pe hami holan mangulahon lomo ni rohanami. Patiur marohanami, asa hibul hupasahat tami diri nami, pasauton lomo ni roham, dohot makkanguluhon haluaw ni. Lehon matuhami todim na badiay, asa unang ganggu rohanami diasi ni roham, alay asahot rohanami marhapor seaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibyon. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabi pelian na mangulu jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosa. Humokopita gabi dosa ibana na sa tumadda dosa. Asa gabi hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Tapuji tuhata maridehita sian bukwede nomor 715 ayat 1 ayat 2 Balgado Holongme. Amen.
Hatani debata turpuk di pesta perjolo perningotan haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Ima natar surat di Markus 10 ayat 1 ayat 8. Tajahama margati sorin. Asadung salpu ari sabati dituhor si Maria Magdalena dohot si Maria ni si Jakobus rap dohot si Salome ma ragam-ragam nina khusus laho mamiahi bakkena. Jadi masai sogot di ari parjolo dung sabati laho manasida tutanomani dina bisar matani ari. Masih padohat donasida. Ise mamang gulang batui dihita sian baba ni pitu ni tanomani. Mereng dopak nasida di ida manau di gulang batui aena baga situtudui. Dibongoti nasida mata nomani. Gabe di ida ma doli-doli sahalak parulos na marlinang-linang hudul tukas siamun. Jadi mabiar situtu manasida. Alai nina dok madok nasida unang mahamu mabiar dilului hamu tu Yesus nasia Nazaret naung di parsilakon nunga hehe ibana dang dison ibana ida hamu mainganan hapeahono. Laho mahamuna pabuah hamuma tu akasisianna dohot tu si Petrus. Joloananna do hamu tu Galilea disima idaun muna ibana songon naung didok hian tu hamu. Dungi rurar manasida maporusian tanomani laos akadot-dot donasida jalatar mali. Jadi dang adong di paboa-boa nasida bagia tuise aina tahuton dorohan nasida. Ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tapuji tu hata marhitekor Immanuel.
Tapuji Tuhata marhite buku Desian nomor 633 ayat sada dohot ayat 4. Nunga hehe Kristusi. Tidakon maha porseao tai songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon disadok portidion rak mahita madok au porsea Yesus Kristus au porsea ditonde porbadia tapuji matuhata marhite kor ina parari Kamis diuduti kor ama kantate.
Tatangihon mati tingni huriata di bagasan Minggu Sadarion. Huria nahi naholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Saunari tatangihon ma tikting ni huriata di bagasan mingguon ima Minggu tanggal 31 Maret 2024. Na parjulu goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima digoari Minggu pasca na parjolo dohot topik marlas ni roha mida hatuaon nai. Napaduahon jadwal parhobas. Pendeta Haris Tadahuria Sitorus STH MM marhobas di permingguan pasca arian pukul 10 di HKBP Pos Permingguan Cirarap. Napatuluhon pesta naparjolo dohot paduahon parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus manang pasca pertama dohot kedua. Naparjolo di hari Minggu Sadarion ima pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus marperdomuan tu pasca parjolo Sadarion na makubasi di parmingguan parjolo dohot paduahon di HKBP Bonang Indah dihobasi sude parhobas paropuan jala papunguhon pilihan khusus dohita tuha perluan diakonia sosial HKBP Bonang Indah. B. Di hari Senin tanggal 1 April 2024 di Patupado pesta paduahon perningotan hahihion ni Tuhan Yesus masuk pukul 20 maringanan di gereja. Sinosohon ma tusudi ruas ni huriata punguan kor kategorial dohot punguan kor wik asa radi patubegihon ede puji-pujiani di parmingguoni. Napaupaton persiajaran par guru malua dohot sermon guru sekolah minggu. Marpardomuan tu perayaan pasca parjolo sadarion persiajaran par guru malua masohot majo. Masuk mese di hari Minggu tanggal 7 April 2024 songon nasomal. Sermon guru sekolah minggu masuk songon nasomal. Napalimahon pertanyaan week. Di hari Rabu tanggal 3 April 2024 masuk pukul 20 di Patupa Huriat tado pertanyaan week ima na parjolo di Wik Jerusalem di bagas ni keluarga JMM Sihotang N Borusinaga na maringanan di Perum Pesona Karawaci Blok B2 nomor 36 RT 01 RW 03 Tangerang. Napaduahon di Wik Nasaret di bagas ni keluarga pendeta P. Sihotang Borsitorus Nahinan maringanan di Perum Dasana Indah Blok UB 10 nomor 10B Bonang. Napatuluhon di Wik Eprata di bagas ni keluarga ES Silitonga HN Borsilaban na maringanan di Perum Medang Lestari Blok B1 C11 Jalan Alam Permai 2 Medang. Di Pangido tusude ruas ni huriata tarlumobi na adong di wek nabe asarya madohoti partangyangan. Napaunopon rapat seksi Dewan Diakonia. Marpardomuan tu periodisasi pengurus seksi di Ganup Dewan sialani naing dipatu pamarapot seksi na adong di Dewan Diakonia tu pemilihan pengurus seksi periode 2024 sahat tu 2026 maringanan di gereja HKBP Bonang Indah dohot jadwal rapot ima
na perjulu seksi perempuan di hari Kamis tanggal 4 April 2024 masuk pukul 10.30 asa ganup wik mengutus 5 halak perempuan di luar ni anggota punguan Kor Ina para hari Kamis dohot Kor Ina Deborah. B. Seksi ama di hari Jumat tanggal 5 April 2024 masuk pukul 10.30 asa ganup wik mengutus 5 halak ama di luar ni anggota punguan Kor Ama Sion dohot Kor Ama Kantate. C. Seksi remaja dohot Naposo di hari Sabtu tanggal 6 April 2024 masuk pukul 10 siang. Sinosohon tusude seksi Dewan Koinonia HKBP Bonang Indah asarade madohoti parrapotoni. Napapituhon sumbangan sian ruas. Tajalodo sumbangan sian ruas ni huriata ima desi boru tobing ianakon ni keluarga ML Tobing ie boru tambunan wik Nasaret ima bunga na di altar gereja ta saya tuhat tama nama masu-masu keluarga napa sahaton napa waluhon tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Sinosohon tu sude ruas ni huriata asa boi mata pasahat tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja boi ma ditransfer tu rekening panitia pembangunan di Bank Mandiri nomor sada 80010615554 atas nama Sape Siturus. Napasiahon pilihan dohot iuran bulanan. Pilihan permingguan, pilihan sekolah minggu, hamuliateon, pilihan bulanan keluarga, dohot iuran bulanan, boima tapasahat, marhite situa wekna be manang sekretariat gereja ditransfer tu rekening huria. Napasapuluhon parhepengon dohot torop ni naro di permingguan nausalpu boima tajaha di file naung pinasahat ni huriata marhite WA grup week masing-masing. Napasapul sadahon selamat ulang tahun. Parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur goklas ni rohama sudi ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sia tanggal 25 sahatu tanggal 31 Maret 2024 hatan itu hatta si peopota imana tersurat di Yohanes 8 ayat 12 dungi diulahi Yesus muse majamitai nasida nin nama ahu do panodang ni portibion nasotu pamardalan dinaholom na manghuton ahu di ibana do tahe panodang hanguluan aka goar-goar na marulang tahun hatu tubu dohot marulang tahun ho ripe boi mata jaha di file naung pinasahat ni huria marhite WA grup week songonima tikting ni huriata di bagasan minggon debatama nama masu-masuhita horas tapuji tuhata marhite Kor Ama Sion.
Tapasahat ma peleata marhite pelean sada A dohot sada B. Laos te dehon ma sian buku de nomor 96 ayat sada dohot udutna.
manangi yang mahita. Gohi jala perbadiai mahami ale Tuhan di bagas todim. Persahalai jala parbisuhi na posom dinalaho patu bege ho katam na badieon. Ganuk hami nana yang tumangi ho doho majalosa. Leho tu hami tod di habisuhon. Marhite honi mangatu si hami dinalaho makanguluhosa. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Damang dainang remaja na poso bulung na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Hatani debata di parmingguata sadarion. Ima pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Tersurat mai di buku panurirang Yesaya bidu 25 ayat onom sahatu ayat sia. Buku panurirang Yesaya bidu 25 ayat onom sahatu sia songonon mahatana hujahahon ma dihita. Jadi padirion ni Jehovah Zebaot ma disaluhut bangso sada haroan didolokon. Haroan natalmis, haroan sian tuak anggur nong leleng, sian si panganon na hojal, sian aka anggur na galia na pita. Dungi pasision nama didolokon hire-hire na hinukupot tu saluhut aka bangso, dohot pakukupin na hinukupot tu saluhut aka parbegu. Boduton na mahamatean sa leleng-leleng na. Jala apusan ni Tuhan Jehovah ma ilu-ilu sian nasabohi. Jala padaon nama haurahon ni bangsona disadok tanoon. Ay nunga Jehovah madoki. Jadi dohonon ni halak ma di ari nasa sadai. Ida ma odo debatata. Na ita haposi. Na mangurupi hita. Disodo Jehovah na ita haposi. Marulopolo mahita. Jala marlas niroha. Mida hatuaonai. Ima sahatna. Selamat Paskah ma dihita saluhutna. Moleate di parsaorata di tikion di namarlas niro hahita amanginang remaja na poso bulung di parmingguon pesta na parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhata Yesus Kristus. Hobar tu topi minggu maswara hot tuhita marlas niroha mida hatuauni. Tarida do tutu siap pardo pahatabe namarlas niroha dohita nuaeng di pesta parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesusi. Minar-minar sude pardo pahota. Molo ditiki ari hamamate na ari jumati dok bedo bohita binereng. Alay molo sonari nunga berengon rupani minar lubang bawaan ni pardo pahatabe. Hape molo si taunoni adong dopenian nahot na tatao sonari alay niojar ni parningotan ari haheheon sadarion lubang pakilala ata. Lubang do pakilala amuna kamang do tinang. Moliate ma di Tuhan. Molo lubang do pakilala amuna di parningotan pesta hari haheon no sadarion ise masya kita nong marsijalangan amata do tinata mado selamat Paskah. Godang doate, puji Tuhan. Manang nang. Adong do siak kita nasomado dope selama Paskah. Tu amat ta manang inata tu ya nakot ta dong atas saja sadarion. Sonari boy ma tapasahat marhite di bagasan rohata. Ba selama Paskah matutuate amang nisianu. Selama Paskah ma inang nisianu inang nigelekku nina. Jadi tarida ay marhuaso dohata kamang dohotinang. Siapa dohani molo nunga tersunggul inai na sogotan molo tukpe daktar lojong ibana ro marbuha-buha ijuk alai dungo ibana ditiki pukulopati ala diingot na di bibeli ia akka boru-boru laudo tutanomani sebelum mijur imasian podoman pitor didok bapak nisianu beselama Paskah adong dosia kita ina nama dok songoni dangadong ate, dangadong. Berarti molohita di tiki tahun 2024 ton boru-boru na di bibeli do nadungo molo boru-boru ni aka
hita nama do dangadong berarti tarpodom. Bahola si malolong pardagingom mana tarpodom, si malolok partodion manotong ma dungo. Di hamu akamang dohotinang barita las niroha di tikyon di suara do tuhita. Ima taringo tu asi dohot holong niroha ni debata. Dang di halomohon hamatean ni aka parjahat. Alai di halomohon debatado hamumulak ni parjahati tumadikod dalana di ihutom maibana asa mangolu ibana. Di ihutom matuhan asa mangolu ibana. Ido na dibaga-bagahon ni si Jesaya ditrupukon molotuk pedibidu na sebelumna nunga dilubahon tukup nama Jerusalem jalaro nama hasisiap ni Juda ala ni pangalausion ni nasida tuhata ni debata tukup nama saluhutna ro nama akasitaononi ngadibagasa sitaonon nasida lamborat nama sitaononi nunga dilubahon ni adorak sobidu 25 on alai tata dado debata taparasiroha boloni songod di jolo naking nunga hudok asido rohani debata dang di baloson najat balos ni najat na niulani jolmai holong nado na di patuduhon ubal gado holong na sian rimasna di baga-bagahon si Jesaya ma di bidu 25 on ima taringo tu haluaon ni aka halak Israel di arisogot haluaon nama na di baga-bagahon dang di bereng nasida be aka partinaw nani alai haluaon ni nama na ditatap ni nasida si paimaon na si pasahaton ni debata puji Tuhan di padan day baru digenapi ma ima baga-bagay napi na ima na di padan Nairobi digenapi ma di padan na ibaru di Paskah di padan Nairobi nung ngatutu di atusi manang diulahon nasida perayaan ima pelepasan di naharuar nasida siatano Misir perbudakani bukas nasida manadikon hutai tumopot ima tano baga-bagay manang tano perjanjiani jadi di padan nai baruan non ubal gasianima dang bukas siatano nani dege ni sima jojak na di Portibiobe alai bukas sian inganan nagolap parange nama bukan tanah lagi seperti yang kita kenal di dunia ini tetapi keluar dari kehidupan yang gelap keluar dari kehidupan yang penuh dosa menuju hidup yang terang lalu bagaimana nantinya kehidupan umat ketika keselamatan itu sudah ada songo dia do dipatu pada debata akasilas niroha si pasahaton ni debata tu aka halak na porsiai na perjolo Allah akan membuat perjamuan yang mewah patu paun ni debata ma padirion ni debata ma sadaharoan perjamuan yang sangat mewah di perjamuan na sangat mewah di parade manodisi haroan natalmis haroan sian tuak anggur naung leleng sian si panganon na hojal sian aka anggur nagalia napita. Di perjamuan itu nantinya akan disediakan masakan yang bergemuk dan akan disediakan juga minuman anggur yang tua yang sudah disaring endapannya. Hita peta hasomal hodoi ate akamang dohotinang. Molo ado ngakasilas ni roha tajalo sia debata mariteho pasu-pasuna pitor uka dorohata patupahon ima dinalaho manamuai baik dongata samarga dongata sahuta dongata sahuria dinalaho marsipanganon tapatupa dalat dinalaho madok moliate lobisiani ma perjamuan manang haroan nanaing si patupahon ni debata tuhita Allah sendiri yang akan membuat dan juga merancangkannya. Nah paduahon di perjamuan nian non idaot tamadisi pasision nama hire-hire na hinukupon tu saluhut hita. Hire-hirei boy may gabi pembatas na boy mabay kita dang marnida manang berjarak sian akadongan na adong di humaliakta.
Molo di bahasa Indonesia didok, Tuhan akan mengoyakkan kain perkabungan yang diselubungkan. Jadi danga dong be, diribak dikoyak namai, danga dong be kain perkabungan ni. Nah patoluhon muse, Tuhan akan mengoyakkan tudung yang ditudungkan. Di bahasa Batak didok, di pasisi mapakukupii sian saluhutna akabangso parbegu. Tidak ada lagi itu tudung itu, tidak ada lagi. Tidak ada lagi beban. Tidak ada lagi yang membuat dia menjadi tidak bisa melihat atau mengangkat kepala. Tidak ada lagi. Semuanya itu akan diambil, akan dipasisi sian hadirion ya kahalak na porsiai. Nah paupaton muse, Tuhan akan meniadakan maut untuk seterusnya. Om manatarida tinaon ni Tuhan Yesus hamatian ya kamang doho tinang. Hobar tunanido ni si Paulus tuhuria Korin. Dihamonako Tuhan Yesus do hamatiani marhite heheonna didok. Nunga tarbodut hamatean, nunga soluk hamonangan, jo hamatean, di dia hamonangami, jo hamatean, di dia sorokmi. Nunga talu hamateani. Kristus sadiri ma napatuduhoni tuhita. Dang marujung perdalanan ni pangulahonon ni Tuhan Yesus di hamateanna bukan, tetapi dia dibangkitkan pada hari yang ketiga. Molo sohehe do Tuhan Yesus magopodo jemita namin ni si Paulus do. Karena memang puncak daripada Injil itu adalah kebangkitan Tuhan Yesus Kristus itu. Nah palimahon muse didok debata di haroan nanaing si patupaon na sogot, Tuhan akan menghapuskan air mata dari segala muka. Dangadong be natumatangis, dangadong be arsak ni roha. Molo taingo tutu natumatangis di perjalanan salipi akaparupuam. Ditangisi do Tuhan Yesus adorang sosaha tu Golgota. Alaya hado hata holong hata nalabok siya Tuhan Yesus tu akaparupua Jerusalemi. Unang maaw tangisi hamu, alay aka anak pemuna ma tangisi hamu. Itulah hata holong na pinasaha ni debata. Ahado na boy mabay kita tangis di Portibion. Ima akasi taonon nasipata dang tartea hita jaladak tolak pikirata dinalaho mga tusisa. Rodo ilutta. Aka alani akasi taonon lungun ni roha sude mai. Nah hinorhon ni Portibion boy mabay kita gabe tumatangis. Tetapi di perjamuan itu nantinya tidak ada lagi air mata. Air mata kesedihan tidak ada lagi. Tidak akan ada lagi air mata kesedihan. Nah paunopon Tuhan akan menjauhkan aib dari umatnya. Jala padaon ni debatama haurahon ni bangsona. Tidak ada lagi aib dilihat Tuhan di diri setiap orang yang percaya itu. Tuhan sudah menyucikan diperbadiai hita akamang doho tinang gabe iya sita songon hapas. Ima asini rohani debata tu hita halak perdosa na dangolon. Dilehod debata tu hita pengampunan na sungguh luar biasa dang alani na tapangido alai debata sadiri na bertindak. Dilehod do anak na nasasadai humok kopita pola mati terpajalibana di hauna pinarsilang. Atong dia do nanaing si ulahonot tatutu molonung nga tajakon jalanung nga rohita tu parpunguan parmingguan pasca sadarion tabereng ma dirita sadiri. Songod dia do hita ditiki na saylaon. Nung nga di pay baru debata hita marhite haheon nay gabe jolma nay baru parangin na buruk itu tu ditiki na salpu ba nasalpu may salhut na tatadikom may sadaryodo tu joloan niari akka parangin nay baru parangin na denggan ma nataulahon akka dia do parangin nay baru molo Paulus patorakon ima na parjolo di ibana mangolu jala mangulama para sini rohaon. Di ibana mangula jala mangolu mah habasaron
Di ibana mangolu jala mangula mahaserepon ni roha. Adong labok ni roha dohot marsi paune-unean masih sesa adosa tudongan na humaliang na. Alanu nga jumolo di asi ide bata hita di sesa dosata. Mangolu jala mangula maparasi ni rohaon. Adong ma di ibana habasaron, adong di ibana haserepon, adong di ibana labok ni roha, adong di ibana roha naolo, masih paune-unean dohot masih sesaat dosa. Di tadi koma ima pangalahon na robi. Pangalahon na robi dia may parmainanon, hahodaron, pangahution, hata barangsi dohot margabus. Pangalahon na robi may molotukpe, hea hita mangulahoni, hinorhoni, hadagingoni. Tujoloan ni Arion, aka ulaon na hinalomohon ni roha ni debatama, na taulahoni, ima na hupajojor hami, sinakingani. Ima secara umum, molo secara khusus, Tuhamu aka ama, aka dia matutusi ulahonota, marningot ari pasca sadarion, nung ngadilihod debata tu hita hai baruoni. Molo didok marhite hata ni debata, aka ama na marsahala manin. Marsahala, adong di ibana bisuk, adong di ibana patas ni roha, jala adong di ibana pangarajayo diri. Marsahala ibana di saluhut na memiliki wibawa. Di dalam dirinya ada hikmat, di dalam dirinya juga ada kebijaksanaan, di dalam dirinya juga ada penguasaan diri. Ketiga itu menunjukkan dia benar-benar berwibawa. Adong sahala di ibana. Datung gabe aka amana marsalaan. Marsalaan makatai, marsalaan menempatkan diri, marsalaan dinalaho patupahon akan perlu tidak. Alai aka amana marsahala dan aka amana marsalaan. Ayadong do hadirionnya kehalak na say marsalaan. Molo sian panatapo do pamerengan ni barupani. Molo nunga dilihod debata tu ibana umur na gajang baharorwan ni poda namay. Do tiruan namay. Jadi olo do ta'alap lea tu dirita, molo dang bohita menempatkan diri hobar tu sahala sinakingani. Hudul ma sahalak opung ni sianu, dilabung na sahalak na poso, di gereja mamisal no. Jadi na posoon halak na babulus do parrohon na molo di gereja ma. Opung ni sianuon agak kritis salak na. Ola ni otik dope sato nganot agak na beda nga itor ribut. Idop kope tunay saping na dengi boto ibana ya, dengi boto ibana harga not. Jadi Roma na posoon, gak enak gereja di HKBP. Bapak-bapaknya suka ribut. May dokon. HP ibana na si boto ibana do na dipersoalhon ni opung ni sianuon. Ala opung ni sianu terganggu do partodion na molo sala edei. Na posoo di ba ni mana bulus ni rohana terganggu konsentrasi do fokus ni ibana molo adong naribut ala molo menurut di bana di gereja bafokus ma molo marede mabegi hatane debata hiadur tabege ya teh naseha nipo dan naturnya kana tua-tua unang alap hata tuho unang alap lea tuho ayolo do tanpa tidak tersadari tak alap hata tuhita. Alai say taripu ma ala ni sogo ni rohani dongat tamar ni dahita. HP na taalap do hata tu hita marhite na hurang manang marsalaan pagkatayota do pabahenota. Suang songoni dohot lea nakingani taalap lea tu hita. Alani dang boy hita menempatkan diri gabe batu partuk tuha kita tu akan asing. Alai molokor ama kantate do Sion aka ama na marsahala do tema. Adong nomor salaan danga dong jadi pos doro hadisi sudi aka ama nomor sahala do pos doro hadisi molo tung adok pesonari na lagi berjuang marsahala udengga dopei daripada dang berjuang untuk marsahala suang songoni nang akaina marhite paskaon dia do tutuna naing ulahonota asa obuk ima hataridaan ni naung dipai baru debatahita
Molo buku poda madok soripada na marhuaso. Ibu juga yang benar-benar berhikmat, juga benar-benar bijaksana. Seorang ibu si partangiang, jala labok marroha. Soripada na marhuaso. Boydo di pagodang sahalak ina 10 dakdana. Jala boydo denggan saluhutna hola satakar peboras di lopa sahalak ina cukup do itu pitu dakdana. Songod dia macarana ima bisuk ni akaina. Tabodo kan amang, tabodo kan inang, saya sayur singkongom metebay, tabo manis, manis torson manis. Hape idahano no tikiedo, alai ala ni adong hata ni ibu manang inon, tabay sayur no namang, tabay ikaw no na, tabay manis kan tonggi huanay na. Di dorgo disiru matong huanay, lam butong majadi na da bosur ma. Hape na dibereng do hudonon, baholak korak na matinggal di si. Dang boy berupani di hocis buti dang boy be. Tetapi itu adalah hikmat. Molo partodion manang rohani inay amang teh. Molo tung boy nian. Ia na cukup mahuleon idah hati bana. Tetapi itu berkat yang ada. Tetapi dia tidak mempermalukan berkat yang kurang itu kepada anak-anaknya. Dia mencukupkan itu. Itulah hikmat daripada seorang ibu yang dianugerahkan kepada kita setiap perempuan. Kita ini adalah orang-orang yang sangat bijaksana. Kita bisa merawat, membesarkan anak-anak 10 orang. Tetapi faktanya kita lihatlah, apakah 10 orang anak bisa merawat 1 orang ibu? Mungkin ada perbandingannya. Mungkin ada 2 orang yang berkata ya ada. Tetapi secara umum, seorang ibu pasti bisa merawat 10 orang anak. Itulah hikmatnya. Pendoa. Baiklah kiranya setiap kita perempuan, ibu menjadi pendoa di rumah kita masing-masing, menjadi tiang doa. Alana hita do nadileho debata ima perasaan, pakilalaan. Molo aka aman yan umalo ma aka parbiologi manang psikologi paturakonon logika do dinasida. Jadi molo hita aka ina pakilala adoto. Jadi molo aka halak si partangiang tarida do halabohon ni roha di ibana. Dang pitor parjolo muruk nio di patuduhonon alai parjolo do ro ilunion. Karena memang dia itu adalah seorang pendoa. Ilunai di patuduho tuise. Dang tu ganuk na di bagasi dak tu yanakon dak tu amata. Alam molo ro ilu di jolo ni amata na cengeng mahonin na do semanang nagabeda potor rupani hata semangat siani. Dok do palahola ni itur tarilu. Mungkin seperti itu. Alai martangiang dohita. Dina martangiang ima tarilu. Dina martangiang ima tarilu. Tetapi itu adalah kekuatan kita akainang. Menjadi tiang doa di dalam rumah tangga. Ketika tiang doa itu tidak lagi kokoh, maka kita lihatlah. Rumah itu seolah-olah tidak memiliki pondasi. Hubungan emosional ataupun kasih antara anak ke bapak, anak ke ibu itu pasti berkurang. Tetapi ketika tonggak tiang doa itu tetap terikat di dalam diri seorang ibu, apapun yang terjadi, permasalahan apapun yang terjadi di rumah tangga itu, maka kasih akan mengikatnya karena ada todi perbadia na mangula di rohani amata ayanakon dohot inata. Naginonggoman ni isedoi tangiang ni sahalak ina. Molo tu hamu aka remaja na poso bulung. Marhite pas kaon aka dia masiula honota. Hobartu nanidok ni buku poda siolo yajar ma dohot poda. Turutlah kepada nasihat dan juga ajaran. Karena setiap orang yang menuruti nasihat dan juga ajaran, dia akan memperoleh hikmat dan juga kebijaksanaan. Melalui hikmat dan kebijaksanaan itulah para pemuda-pemudi gereja, kamu mampu menguasai diri, menjaga pergaulanmu, mencintai orang tuamu, mencintai Tuhanmu. Dengan menjaga pergaulanmu, maka kamu menjaga kekudusan nama Tuhan melalui tubuh atau fisikmu. Dengan mendengarkan nasihat atau poda atau ajaran, kamu sudah menunjukkan orang yang mendengarkan dan menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan. Buatlah
semangat, bangga kepada orang tuamu. Bagaimana orang tua kita itu mendidik kita? Mulai dari kita diberikan Tuhan, dianugerahkan Tuhan, hadir di dalam kandungan ibu kita, bukankah itu diuji kesabarannya? Banyak sakit, penyakit atau kelemahan yang diderita ibu kita, pemuda-pemudi gereja. Dan juga ketika kita sudah dilahirkan, bukankah juga diuji kesabaran orang tua kita? Mengajarkan kita untuk mampu berdiri, mengajarkan kita untuk mampu duduk, bukankah itu dilatih kesabarannya? Mengapa kemajuan zaman ini terkadang membuat kita, ketika kaki kita ini sudah bisa melangkah, ketika kita sudah bisa mengucapkan kata, kita menjadi orang yang pemberontak? Bukankah itu membuat hati orang tua kita sedih? Taingot ma, ingatlah para pemuda-pemudi gereja, penuh dengan kesabaran, penuh dengan doa yang sangat teguh dan kuat. Orang tua kita ini mendidik kita. Jadi kelakuan di masa lalu yang mendukakan hati orang tua, menyedihkan hati orang tua, dan juga hati Tuhan, hari ini dan ke depan, ubahlah itu. Senangkanlah hati orang tua, buat bangga hati orang tua, karena demikian kita sudah menyenangkan hati Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Nunga hujalo hami ale Tuhan hatam na badion. Di parpunguan nami parmingguan pesta na parjolo sadarion. Hulopo kami ma di bagasan las ni roha. Haheheomu sian hamamatem. Ido tutuale Tuhan tada halongangan napi natupam tu portibion. Di taluhokodo hamateani marhite haheheon. Gabe malua hami akahalak pardosa na dangolon. Nunga iya samele Tuhan diburi homar hite mudarmi. Atong ajari mahami jalapatau. Dinalaho majagaho doho majamoton ganuk akalaka doho parange nabibe. Asa unang adong nanggosada siya kami. Sian parange doho pangalakayon nami namaralo tulomoni roham. Alay saluhut nai nahu ulaho kami. Hobar mai tulomoni roham. Nunga di pasat ho tuhami ale Tuhan hai baruoni. Pargogoi jala parbisuhi hami dinalaho mangulahoni. Molotung nagirgir peniat di gale yang godaging. Marojahan jala marhaporusa mahami tu hagirgiro ni todii. Asahu hamonako kami saluhut na hangaluton na adong di portibion. Moliate ale Tuhan di asini roham. Di jauh jala di papunguhodo ruas ni huriam. Romar minggu di parmingguon manogot dohot arian di huriam HKBP Bonang Indaon. Marsanga magwarmi marhite pare dion nami. Martinangi mahuali Tuhan di ganuk akaswara dohot jauh-jauh nami di bagasa tangyang nami be. Ay hodo mual dohot habauran ni nasa saluhutna. Alani ihu hapor siay hamido. Saluhut nai tahe ulido ditiki halehetanna. Pos rohanami ale Tuhan. Di akaruas ni huriam nasoboy madohoti parmingguon rotu bagas joromon alani akka parsahiton tod dimima namadaoni nasida di dia penuaeng nasida maringanan akaruas ni huriam naboy hugo arihami toktong magohi tod dim tutod dini nasida molotuk pegale pamatangi alai margogo partodion dinalaho tumangiho do majakon hatam na badiyay ima amanami amang opusonang si mangunsong amang jeu si mangunsong inang erboru si dabutar si dapit hutapea dewi sirait nyonya si topul ha erboru nenggolan amang esi hombing teboru panjaitan Nyonya si tinjak deboru si tumorang. Nyonya erem hutagalung emboru simbolon. Sela si morangkir dohot owen si morakir. Nyonya er pasaribu inang es boru sirait. Dohot amanami amang er atambunan inang boru opusunggu. Hodo ale Tuhan padaw ni nasumurung. Diganup aka oba dohot si panganon nasida pasu-pasu may. Makorhon hahipason tu pamatang ni nasida. Laos hutangnya ko kami do. Akaruas ni huriam.
na makalason ari hatutubo dohot hotripe ni nasida. Gok maholong ni roham di bagasan ngolo ni nasida. Asa toktong tujoloan ni Ariona le Tuhan. Lam martaba akasilas ni roha. Didai nasida sian asi ni roham. Turuas ni huriam. Naong madok mauleate. Marhite ukap roha ni nasida. Dinalaho mapaulihon ima. Mimbar manang langgatan parjami taonon. Marhite bunga altar. Tuho male Tuhan hupasahat hami ngolu ni ibana. Asa toktonggo hitodina diganup aka ulaona. Tujoloan ni Arion. Lemar dapat pasu-pasu si pasahatonmu tunasida. Jala hutangnya ko kami do. Ima parhalado ni huriam na adong di bonang indaon. Toktong parsahalai jala parbisuhi. Asa manggiat marhite sahalai. Tiruan hamele Tuhan. Tuaka ruas ni huriam. Marhite parange dohot pakatayon. Persahalai jala parbisuhi hami ditiki marhobas. Asa marhite pakobasyon nami marsanga guarmo. Jala lam matoras haporsiyaw ni ruas ni huriamon. Marhite honi lam martaba mabilangan niya kana porsia diho. Di bagasan Kristus Jesus martangia kami. Amen. Tapasa mapiliatan na paduahon. Huhu tapuji tuhata marede mahita. Yesus,
namanogihon hita marlas ni roha mida hatuautai, na pinatupan ni Tuhan debata di bagasan anakna Yesus Kristus si palua hita, nunga di palua hita sian dosa dohot hamatean na jorbuti, jala dipatau hita gabe parjabar di hanguluan na sora sudah. Margogoy mahami Tuhan maulun haluon na minatumba. Tadalas ni rohata dohot hamuliateon ni rohata di pakokoponay naing malam sumurung hita di ulaw ni Tuhata. Sairado mahita law mangula tutuhata ay diboto hamudo dang magopo halojaw muna di bagasan Tuhani. Martang yang mahita. Ali di bata aman namin na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasan na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehon mitu hami pelian na mituho. Sejalo may gabiwap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parhasya kami pelianon. Pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
roha. Moliate maroha nami jala pujion nami ho. Ala naung ditubuh hoko hami padua halihon. Sian godang ni asi ni roham. Tupak kirimon na mangolu. Marhite-hite haheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nunga gabe si palua jala si pangolu anak mi di hami. Jala ibana Tuhan nami. Ibana ulu nami. Si ihut tonon nami. Namarlas ni roha dohami nuaing marningot haheheon nai. Nunga talu si bolis, talu hamatean, talu banua toru. Dang mabiar behami mida hamatean dohot soropna. Ay nunga monang Tuhan nami, ulu balang na gogoi. Ibana do manogiho kami siya kamatean tu haheheon sogot. Alani ubahen hupangi dohami. Saya si maroham, patogu maha porsion nami maniok barita naulii. Asa unang ganggu roha nami dina hubolus sami hamateani. Saya sungguli maroha nami dohot rohani dongan nami. Asarap hehe hami sian parrohaon na buruki. Asa tarulaho kami parangen ay baru. Saya pasu-pasu mahuriam dohot parbarita na uli. Nama maritahon haheheon ni Tuhan nami. Asalam tarsunggul akan apedem roha. Jala hehe siat dosa nabe. Saya papos roha nami makapor siai. Nong mardame jala mardomu hami tuho. Ala ni pardengganan na pinatupan ni anakmu. Say pasabam jala pamalum maroha nami. Topa maroha na iyas doho to dinamarsihoho di bagasak kami. Asatar hajong jokok kami. Nong pitor hami alani hati goran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Say sungguli mapakirimon na mangolu di hami. Asatarapul roha nami marningot akadongan nami nong jumolo ni alami. Jala asatarapul roha nami manaon si taono di hasianganon. Saya puli maakan namatean. Nadangol, napogos, na somarama somarina, akan na mabalu dohot akan na malungut tu banua gijang. Marhite-hite haheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliama nami na di banua gijang. Saya pinarbadia maguarmu, saya roma harajon. Saya saot malomo ni roham di banua tongon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangol luas siapari. Saya sama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unang hami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Sodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asi marohana midahita. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhita jala di pasaur honma damena tuto ditabi. Inang di sini lah di ujung. Pangidohami marim mahita jongjong. Sian hami parhalado pasahaton mauliate tuhita saluhutna di harorota di parmingguon pesta na parjolo haheon ni tuhata Yesus Kristus. Marsanga matutu tuhata marhite parsobauta marhite edeta jala martinangi matuhata diganup akatangyang tabe ay tahapor siaido saluhut na denggadoy ditiki halehetanna
mulak mahita di bagasan las niroha doho todi na marulupolup. Selamat Ari Paskah madihita saluhutna. Tuhan Yesus memberkati. Horas.